Пии аймаандағы Кічіг Нонап аалда санға 138 табығҷы кирілген. Оларның илеедізі тоғыс соонҷа пасха чирлерзер алай ба городтарзар парыбысхан. Оол-хыстарның ӱгредіг чылы пасталыбысхан. Аннаңар ӱн пирҷең кӱнде табығ участогынзар кӧп кізі килеріне ізеніс чоғыл. Че мындағы чонны пу киректең тастыхти турча тіп полбассың. Ирткен выборда изменение Конституции хаҷан полған, анда кізілер кӧп килген. Ну, кізілер отпускада полғаннар. И студенттер ибде полғаннар. Кізі кӧп полған, 90 азыра процент пістің пол парған. Чуғынҷах ағырығ коронавирус тарапчатханның хоостыра пӱӱл табығ участоктарында азына даа ӱн пирерге чарир полған. Че Кічіг Нонапта ол правонаң пір дее кізі тузаланмаан. Прайзы табығ кӱнінде кил парарға чаратхан. Тоғыс кізі сурыныс пічиин пазып, табығ комиссиязын ибзер хығырған. Олар тынағдағы улуғ частығ, удаа ағырчатхан, ырахха чӧр полбинчатхан кізілер. Комиссия араласчылары чуғынҷах ағырығдаң арачыланар синнерге пик тудынчалар. Табығҷылар даа анзын чахсы сизінчелер. Орындағы ӱлгӱ табылчатханда, полған на кізіні, кем депутат алай ба аал чӧбінің пазы полыбызар, сурығ сағыссыратча. Пӱӱл чайғыда аалдағы пасталығ школа сала чабыл парбады. Школаны чабызах иткеннер, прай чиит ипчілерді хығырчатханнар школазар. Ну, родительлерін палаларның. Анаң анда иди ӱзӱстірлер, ниме, что школа чаппасха тіп палалар, ниме, табылған пастыхтар пусть сірензіннер, иттірзіннер, полысхзыннар чонға. Ну, пістің хайди родительский и палаларыбысха, чтоб мында школа ремонт итсіннер. Аны суранчабыс позыбыс. Асхыс аймаандағы Ӱй-Тағ тимір чол станциязы республиканың кічіг аалларының санына кірче. Мында ікі квартиралығ ӱс ле турада кізі чуртапча. Прайзы даа тимір чолҷылар. Олар ідӧк пу ирткен табығларда постарының ӱннерін иң турыстығларға пирерге чаратханнар. Раньше тимір чолға относился прай. А тимір чол прай отказался, мыны мағаа пирібіскен, сельсоветский тураларда. А тураларда оларның проблема, крыша, мы пірдее олар как пирібіскен тимір чолзар. Всё. Пірдее ремонт итпин парирлар. Анда даа килгеннер, кӱзнектер кӧмес началыбысханнар, и всё. Ӱй-Тағ станцияда ӱн пирері азынада 10 сентябрьде ирткен. Кӧрілген тусха табығ комиссиязы ӧӧк пилтірі аалдаң кил парған. Чон олғаннар ойнаҷаң орында чыылысхан. Анаң пасха килістіре орын мында чоғыл. Соох хысхы алай ба ізіг чайғы ползын, прай ниме мында иртче. Аал чуртағҷылары полған на сай суғ суриин кӧдірчелер. Чон кирексіністерінге суғны пеер тартчалар. И огородтарға суғ ағылча, и ісчең суғ тоже ағылча. Ну, піди тоже хысхызын пілбес, хайди полар. Хысхызын аар полар, наверное, имедеге. Аал, посёлок чӧптері чонға иң чағын ӱлгӱ. Ол хайди тоғынар, орындағы сурығлар ідӧк пӧгілер. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, Иннокентий Арыштаев, хабарларға.